Eko nahadi. Katu bwsarok bumano naisawi punglai kalwi tongo eko. Eko nahadi, ma, barsalai eko. Eko. Eko, ma, ma, eko. Eko buma khoro saka table saka thuo, bwsarok jala bai. Ama nahadi eko barsao. Eko. Bwsarok khe barsai tongo oro rogo kasawi khichigwi. Hwnkhe buma khoro table sakao. Aro thwi tongo. Eko. Punglai tongo bumano sanwi. He, he, yang phebede. Ei, katara. Ei, eko. Nahadi eko aro kasalai tongbaikha ano khichigwi. Jotono. Omo eko naha bumano sanwi eko. Eko, ma, ma. Nahadi eko, ama, ama. Eko, eko. Bumano sanlaio. Buma khai kuchuk sakao. Eko. Hei, eko. Kato bwsarok, tito bwsarok. Bumano sanlaio. Nahani. Barsalai eko minu bo tongo. Oma, oma, nahadi eko, bumano sanmani. Mar, mar, eko. Buma khe kuchuk saka, bwsarok jala bai khe table saka kasai thuo. Chini kato khai. Masa khe aro no khichigwi kasai tong oro. Bini ma bai ridi hinwi. Nahadi ama, ama, nahadi. Nahadi. Ama, ama. Nahadi. Oma, oma, oma. Kato bwsa nahadi. Eko bumano sano. Kasai tongkha, barsawi. Eko. Eko. Eko kato kasa ama, nahadi eko. Ha? Ama, ama, ama. Ha, eko kasanani, yang te kasa bwlasa binma. Yang berenchi twi khai, o table o kasai thango. Chini kato kosom. Yang berenchi o kakhai, o table o kasai thango. Berenchi ni simi table o bahri kasai thangkha. Hwnkhe borok bo bumano sanlai tongkha ta. Norok nai tongdi, ang tei phunuk tongo.